Sabungkuna kecuali perkara nyamaosa. Mon bisa napa bisa ngambil punya proses sampai. Sè marè kan mungkin marè sama. Jika mau contoh sè sangat maos Al-Qur'an, ta' mampu, sapa sè amalkan? Sapa sè padâ bân Qur'an, iyâ, iyâ. Amalan tèngghi, sapa? Yâ, itu Allah Ta'ala, Qur'an. Coma persyaratnya nèka. Untuk lengkap, untuk kesebersihan, ya. Untuk kesoleh, ampun Allah Ta'ala, kudu lèbât persyaratan. Nomor sèttong, kudu onèng sampèyan huruf. Makharijul huruf, huruf kudu onèng. Tajwid jhâ' onèng. Kudu pas. Mari ini kudu onèng ka mana? Sè lebih cepat madâteng ampun Allah Ta'ala. Dapat oleh ganjaran, mon onèng mana? Di waktu oleh ganjaran ini, yang tak pilihan ini, tak cepat. Yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta' osa onèng ka mana, cepat proses saja. Napa buwân ampunan, pokokna ollè ampunan? Buwân ampunan nèka cukup ollè senneng nèng alam dhunnya. Alako atorra Allah Ta'ala. Senneng nèng alam akhèrat, èpamaso' ka sowarghâna Allah Ta'ala. Nèka bhidhâ. Dhâddhi sè rabu mon ta' atobhât, ta' bhâkal katemmo kasennengnganna ibâdâ. Mon ta' katemmo kasennengnganna ibâdâ, odi' sadhâjâna ro ta' senneng. Napa sè bâdâ ro ta' senneng? Mon pon sè manossa nèka ta' katemmo sennengnganna ibâdâ, napa sè bâdâ ro ta' senneng? Coma manossa sè bânnya' ta' nyarè kasennengngan, kaangghuy sennengnga ibâdâ, semua sè nyarè. Dhâddhi kasennengngan nèka èbâgi duwâ'. Nomor sèttong kasennengngan pandangan aghâma. Nomor duwâ' kasennengngan pandangan nafsu. Dua-duanya ini kejahatan lahir bagus hari. Coma manossa sè bânnya' cara nyarè ca'-ngoca'. Ta' ghilir. Iyâ, mon ta' ghilir cara nyarè kaulâ kèng ta' nemmo hubungan. Arè panèka la wudu, sapa nyèsal adâ'. Nanti nilai wudu, kèng tadâ' panilaian essa sanèka. Sè bhender odi' nèng alam dhunnya. Sè kodhu èkalo kadâ' kasennengngan, sè èsarè kadâ' kasennengngan pandangan aghâma. Dhâddhi kadhi kèra sè bhender. Marèngè ka pas kasennengngan pandangan nafsu padâ sarè. Dhâddhi mayoritas orèng sè alam dhunnya nèka sè èkalo kadâ' èca'-ngoca' kasennengngan pandangan nafsu sè èkalo kadâ'. Kasennengngan pandangan aghâma sokong sè ngaparloaghi sakalè malarat. Mon terro onèng sampèyan kasennengngan pandangan aghâma. Manossa orèng sè bânnya' ta' èjhâb, bilâ maso' oto ka ta' èjhâb. Telat-telat, ya. Mèlo cara-carana alako, ta' bhâkal senneng è alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Sè rapi. Sè bânnya' orèng kan ngoca' sè bânnya'. Sè tao kadhâ' nyarè kasennengngan nafsu, kasennengngan pandangan agama, ta' iyâ, ta' iyâ sakalè. Ternyata sè saèngghâ orèng nèka cerdas, pèkkèr. Sè tao kadhâ', sè sarè kasennengngan pandangan agama. Coma jârèya ta' anu, ta' bisa makè kabur. Arèya soro kala' kadhâ' ta' endâ' orèng, dhâddhi moso jâ'. Padahal ta' nyaman orèng senneng pandangan nafsu, orèng senneng ta' nyaman. Kasennengngan Jokowi, kasennengngan sandiwara. Jadi kan kabâlâ orèng ta' bisa. Lama-lama sè ngabâlâ salaki kan. Artinya sè ngabâlâ kan parlo sarè kadhâ' kasennengngan pandangan agama kan. Sè ngabâlâ salaki. Anapa ma' enga' ghânèka? Jârèya manossa nèka èbiyus, dhâddhi sètan, ta' èbiyus. Ta' sadar jâ' èbiyus. Dhâddhi mayoritas sè sarè kasennengngan pandangan nafsu. Kasennengngan pandangan nafsu nèka ca' Madhurâna sanèka. Urusan ibadah èkala' è ajiyâ, urusan dhunnya èkala' nomer sèttong. Ca' Madhurâna sanèka. Dhâddhi, kasennengngan pandangan nafsu sampon èkaollè neng alam dhunnya, angghuy è akhèrat ta' noro'. Kamma conto bânnya' sossa kaya raya. Ka akhèrat ta' noro'. Nyangghuy masalah oli sampèyan. Karna taon. 40, 50, 60 pon neddhu', malarat 70. Kan coba sampèyan odi' neng alam. Dhâddhi, sèra bhâi lamon kasennengngan nafsu èkalako kadhâ' odi' neng alam dhunnya sampèyan èghâbây enterran dhunnya. Kita nyaman, èghâbây enterran dhunnya. Èsèksa, ca' Madhurâ. Èsèksa sabellunna neng akhèrat. Odi' èsèksa, odi'. Coma mangkèn la odi' èsèksa nèko parlo ta' aromasa odi' èsèksa. Ana' ma' ta' aromasa, èbiyus karo odi' sètan. Dhâ' mangkèn praktek kaangghuy nyarè kasennengngan pandangan agama, praktek kadhâddhi napa? Jadi, maghrib aja lagi, mon cè' praktek. Dhâri maghrib aja sampè' isya, mau selalu aja lagi bisa. Ini awal praktek. Marè sobbhu jâ-kajâ mau selalu sampè' tèra'. Ini perang. Mon bisa ghi' tengnga malem, Pak. Mon bisa ghi' ta' bisa dua waktu nèka kudu pertahanan. Akhèrra dhibun ambi bisa, gimana bisa macem, ya. Nèka cara praktek lako. Nomor dua, sampèyan jhâ' sampè' nyara'aghi orèng, mon terro kasennengngan lako ibadah. Jhâ' nyara'aghi orèng, jhâ' ro'-noro'. Kamma conto, jhâ' ro'-noro' nyara'aghi orèng. Bilâ sè angèco' sapè, sampèyan onèng ghâpanèco', sapè onèng kan jhâ' ro'. Nèka pas ro'-noro'. Sè maksod ro'-noro' arasanan biya, nèka bâdâ sè angèco' sapè. Jhâ' ro'-noro' biya. Anapa? Jhâ' rèng kerras ajâgâ salana orèng. Dâ' remma sè bhender, sonnaghi bhâghus, marè jhâ' ro'-noro'. Mon bârâ' sè arasanan kan ngèdhing, coba. Untuk kabhendherran sampèyan ngèdhing orèng sarasanan. Mon terro ta' mèlo, jhâ' ro-noro' mèya ta' mèlo. Jhâ' bung-nyabbhung la neng-enneng, jhâ'. Lha, mon ghânèka sampèyan duwâ' macem nèka èpajâgâ odi' neng alam dhunnya, sampèyan lekkas senneng. Lekkas senneng alako atoranna Allah Ta'ala. Lekkas senneng menurut pandangan agama. Samènggu è Makkè kersa pon senneng. Pon ghânèka jhâ' sampè' nyala'aghi orèng. Mangkana, èngkana dhimèn orèng, sampèyan ngennalè orèng ghânèka jhâ' sala. Jhâ' ro-noro'. So'na ghi' bhâghus, mari. Dhâddhi, nya'-bânnya'an orèng odi' saalam dhunnya sè ta' dhiyâ katemmo kasennengngan ibâdâ, ghârâ-ghârâ ta' endâ' nyala'aghi abâ'. Ta' bisa, ta'. Mon ta' bisa nyala'aghi abâ', sèra bhâi ta' kèra nemmo sennengnga ibâdâ. Bi' parakè' nyala'aghi abâ' nèka bânnè ghâmpang, rèpot-rèpot, bherrâ'-bherrâ'. Mon ghun ngabâlâ sè nèka ghâmpang, jhâ' ghun ngabâlâ nyala'aghi abâ', èko mara coba kalako bherrâ', nyon èkalako. Kamma praktekka nyala'aghi abâ' sè conto. Sampèyan ngobu sapè abit 15 taon, coba, mènèka. Lèbâr ngabit 15 bighi sè ngaè. 15 taon. Ro-moro paghi' jhâ' malè, maghemmet kabbhi. Napa sampèyan nyala'aghi malè, napa sampèyan bisa nyala'aghi abâ'? Nèka praktek nèka. Mon bisa sampèyan nyala'aghi abâ', bhender. Ta' nyala'aghi malè. Iyâ, nyala'aghi malè, nya. Kamma nyala'aghi abâ' nèka kan sombong, kok. Nèka praktek nèka sè bherrâ'. Dhâddhi nyala'aghi abâ' nèka ta' bisa lèbât dhâri katerrangan. Sè bisa noro' lèbât dhâri lako. Lako dhâ' remma? Lako ngabdi ka Allah Ta'ala, ngabulâ ka Allah Ta'ala. Dhâddhi akhèr èpatompo bi' Allah Ta'ala nyala'aghi abâ'. Akhèr kasala'an-kasala'an sè neng abâ' bi' Allah Ta'ala èpadhângngaghi. Sabhâligghâ, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, orèng mon ta' atobhât, sadhâjâ kasala'anna abâ' èsempen bi' Pangèran. Dhâ' remma èsempen, èbâghi neng akhèrat. Napa sè èbâghi neng akhèrat? Apoy neng akhèrat. Mon atobhât sampèyan, sadhâjâ kasala'anna sè bâ' lambâ' orèng èpadhângngaghi bi' Allah Ta'ala. Rèng polè èpadhângngaghi kasala'anna abâ', ghârâ-ghârâ atobhât, ta' ro'-noro' nyala'aghi orèng. Kan itu jâ. Abu senneng pas pon nyala'aghi abâ'. Dhâddhi, ca'-oca'an nyala'aghi abâ' nèka ta' bisa lèbât dhâri katerrangan, lako. Merrangè sengka, èpatompo nyala'aghi abâ'. Dhâddhi, mangkana aghâbâna kètab saalam dhunnya mon ta' èkalako, padâ orèng katana, ta' èdhâ'âr sakalè. Ayo lako ngene mulai mangkèn apraktek, Mas. Apraktek. Dhâri macam apraktek, usaha sè ta' loppa sakalè ka Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sujung lanjhângnga, nyamana praktek. Mon loppa, nyo'on tolong jhâ' sampèyan, mon loppa. Mon enga' terros sopama, berterima kasih Allah Ta'ala. Napa sè mon, sopama sampèyan enga' salanjhângnga Ghustè Nabi ta' parlo nyo'on sapora, pagghun. Pagghun nyo'on sapora. So, dhâddhi nyo'on sapora nèka subuh marè. Sampè' sè marè nyo'on sapora, napa salahna baru marè. Mon dhiyâ nyabâ'. Dhâ' nyo'on sapora nè macemma tello' macem. Jhâlânna. Sè partama nyo'on sapora dhâri dhusa. Nè awal ibâdâ. Nyo'on sapora dhâri dhusa-dhusa sè èkalako. Ca' Madhurâ nyo'on sapora nè ta' pernah abherrâ' abâ'. Nè nyo'on sapora. Kasèra nyajuna Allah Ta'ala wa Rasuli. Dhâddhi nyata ngartè orèng nyo'on sapora. Nè ta' cokop nyo'on sapora ka manossa. Parasaan abâ' èajuna Allah Ta'ala wa Rasuli, orèng sala. Nè nyo'on sapora. Sampèyan andi' amal sabhândhâ ta' bisa. Ta' bisa dâteng amponna Allah Ta'ala, ta' bisa. Aromasa bhândhâ ta' bisa dâteng. Dhâddhi kodhu onèng, ya. Dhâddhi mon sampèyan terro dâteng amponna, ngandhâli bhândhâ sampèyan nyo'on sapora marè. Nah, ollè sampèyan apa bhândhâ? Nyo'on sapora. Dhâddhi nyo'on sapora nèka tello' bârna. Sè partama, ghi' bhuru nyo'on sapora dhâri dhusa. Nomor dua, nyo'on sapora dhâri loppa. Loppa dhâri ma' ta' enga' Ghustè Nabbhi nyo'on sapora. Nèka jhâlânna. Nomor tello', nyo'on sapora dhâri ta' bisa neppa'aghi. Neppa'aghi paparèng Allah Ta'ala katempotan. Nyo'on sapora. Nyo'on sapora sè terakhir, empa' jhâlân. Nyo'on sapora sè terakhir, abâ' ta' mampu berterima kasih ka Allah Ta'ala. Nèka tara puncak nèko, di budi nèko. Nyo'on sapora ka Allah Ta'ala. Dhâddhi, ca' Madhurâ nyo'on sapora nèka sanèka, panjhennengngan nyo'on tambâ senneng ka Allah Ta'ala. Ca' Madhurâ sanèka. Hakèkatta nyo'on sapora. Nyo'on tambâ senneng neng alam akhèrat, dhunnya lebbi neng akhèrat. Nèka tojjhuwânna. Mon cara artè kasar, dhina jhâ' kok ta' sala, mamènta sapora karo gendheng kok kan artè kasar. Orèng sè ta' gendheng adi. Dhâddhi Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam nèka palèng bhâghus, makhluk palèng bhâghus bâdhina Allah Ta'ala, sobung sè padâ bân Ghustè Nabbhi. Bân sowarghâ ghi' bhâghus Ghustè Nabbhi, ya. Ngono, ya. Tapè Ghustè Nabbhi ma' ghi' nyo'on sapora. Ta' maso' akal. Ta' maso' akal. Ghi' nyo'on sapora Ghustè Nabbhi, ya Allah. Neng sèttong tempat pernah maos, lebbi bânnè bâdâ manè, ya, ta' boleh terus manè. Jhâ' Nabbhi bhâghus bân sowarghâ, ma' ghi' nyo'on sapora. Sè akal sehat kan ta' maso' akal. Ka'rowa hasèyan Ghustè Nabbhi sanèka. Ka'rowa nyo'on sapora ka Allah Ta'ala. Ta' bisa berterima kasih ka Allah Ta'ala atas paparèng Allah Ta'ala sè èlimpa'aghi ka Ghustè Nabbhi. Luar biasa. Sampè' bârâmpa ajhân Ghustè Nabbhi sè manjheng asalat malem. Dhâddhi, parasaanna Ghustè Nabbhi ghi' ngako sala. Ma' ngako sala, paparèng Allah Ta'ala tadâ' sè padâ pola. Ta' bisa berterima kasih. Ya, dhâddhi, mon nyo'on saporana sobung marè. Ya, sampèyan mon salanjhângnga ahubu ka Ghustè Nabbhi, enga'. Sè padâ panyakèt atè lobâr, sa. Arassa bhâghus, sobung. Nyo'on sapora kèya. Masa nèka ollè ghiri di attas. Yâ, mon ollè ghiri di attas, senneng kan sajhâlân. Pon arè tambâ senneng. Terros gitu. Mangkèn kesimpulan, andi' tadi kesimpulan. Yâ, kajhâ' dhân kaulâ sadhâjâ odi' dâ' Allah Ta'ala nèka. Masalah iki, tojjhuwân odi' nèka. Sobung polè sè atambâ senneng dâ' orèng, tojjhuwân odi'. Poin nèka odi'. Dhâbuna Ghustè Nabbhi neng sèttong hadis, ca' Madhurâ bhâi, sapa-sapa orèng odi' neng alam dhunnya, sapa bhâi. Lamon tambâ arè tambâ arè ta' tambâ senneng, tandhâ-tandhâ rèng calaka' èko. Lha, rèng sanèka. Kodhu paham, sampèyan. Sè mergo senneng bânnè urusan dhunnya nèka ghi' sala paham. Senneng alako parèntana Allah Ta'ala. Rèko. Kèmon ongghuwân panjhennengngan, bân arè ongghuwân, bân dhâddhi ongghuwân. Sè maksod ongghuwân dhâddhi apa sè maksod ongghuwân? Paraturan-paraturan sè ètolès è buku karo toro' sampèyan, ongghuwân, yâ. Ta' kowat. Biyasa ta' kowat kan nyanyèn Pangèranna. Ngangghi. Kodhu ta' kowat, yâ. Jârèya cara. Lè ta' kowat sampèyan pertolongan. Nèka cara. Iyâ, mon nyontol manossa sè ta' kowat, ta' bisa. Abdhina enga' sajhânganna Husain Amri, jhâ' ta' bisa, jhâ' kita ta' bisa. Anapa ta' bisa? Mèlè nyontol, nèka tojjhuna. Nah, akhèrra, dhuli ta' mampu nyo'on pertolongan, ètolong bi' Allah Ta'ala, bisa rasa. Nèka. Dhâddhi, sadhâjâ aturan aghâma, bhâjâ pangoca' ta' kowat. Nyo'on pertolongan marè sanèka. Nèka cara. Atas kata'mampuan sè bâdâ è abâ', selalu nyo'on pertolongan. Di atas lopana, nyo'on sapora marè. Nèka ta' osa kala repot. Aku jujur bhâi ka Allah Ta'ala. Artinya kèra Pangèran ta' enga' Ghustè Nabbhi, nyo'on tolong. Nyo'on sapora, latè. Terros nèka. Akhèrra bisa kèya. Nèka sè parlo odi' nèka lanjut. Sè cè' penting nèka. Ini kalau tidak boleh makin latè, jhâ' buang-buang latè. Latihan nèka sampè' napas terakhir. Dhâddhi, cacana latè nèka terros neng è langghâr ta' parlowan. Bisa biasa pacolan bisa. Bisa biasa bisa. Neng pasar bisa, kamma bisa. Sè pentèng latè. Nyo'on tolong sè marè. Nèka mon jhâ' praktek kerja sampèyan. Sè bânnya' orèng kan ta' mraktèkaghi la dinna. Kok repot itu. Coba ya, kerja ka pengajian repot itu. Apa ini ya? Alam dhunnya nèka kodhu sadar sampèyan, alam dhunnya nèka Allah Ta'ala nyabâ alam dhunnya mangkèn nèka nyamaè alam repot, onèng. Alam repot, ya. Dhâddhi ta' osa kabâlâ, repot, ya, ta' osa. Alam dhunnya nèka Allah Ta'ala jhâ' setel alam repot. Padâ bân apoy, ya, setel panas, ta' osa kabâlâ panas, orèng kabbhi ta' osa. Ta' osa. Sareng Allah Ta'ala alam dhunnya jhâ' èbhendhu alam repot, kodhu anu, kodhu tembus. Jhâ' terro kodhu tembus. Conto, para pambu sibun la, kok apa rèng adân bâkto maso'. Cuma ca'na repot, ambu kodhu alako. Nèka cara nembus. Sampèyan mon tellat saompama, nyo'on sapora marè ka Allah Ta'ala. Mon terro ta' repot, gampang, ya. Bâs terro ta' repot. Bâdâ, ongguwan nèka kabâlâ gitu. Mon terro ta' repot. Mon terro ta' repot, sampèyan kodhu matè kadâ'. Marè matè kodhu neng sowarghâ. Marè, pan, repot sakalè, pan. Jhâ' marè ngalam dhunnya pagghun. Matè ghâllu, kè kodhu maso' sowarghâ. Adâ' repot, to. Maso' sowarghâ, mirip kodhu bilang. Yang sore kali. Dhâddhi, odi' neng alam dhunnya nèka kodhu sadar. Sabâb neng alam dhunnya jhâ' èbhendhu bi' Allah Ta'ala alam repot. Iki la, jhâ' torè. Jhâ' èbhendhu sanèka. Teka akadhi napa kabâdâ'ân, kodhu anu, jhâ' kajâ. Kodhu aperrang odi' nèka. Satèya maso' toko kodhu dâ' iyâ. Dinah repot sabâb, marè alako, boleh sanèka, ya. Dhâddhi malarat orèng odi' neng alam dhunnya tamba arè, tamba arè, sè tamba senneng malarat, ghi. Anapa ma' malarat? Ta' sakola masalah. Ta' ajhâr. Mon ajhâr jhâ' mang-mang, pokok bisa. Ghulâ bân sampèyan lambâ' ta' tao ngoca' bismillah, napa ma' onèng? Kan bâdâ ghuru lambâ'. Coba dâ' ghuru, ta' kèra bisa. Ini kabukti kenyataan. Sanèka kèya sampèyan mon ongghuwân ajhâr, jhâ' mang-mang, pun bisa. Kok sè ngerra' nono ajhâr makkè onèng, onèng makkè ndhâddhâ' adâ'. Contoh pun ajhâr, kan nèka. Dhâddhi, kasimpulan, odi' neng alam dhunnya sampèyan mon jhâ' bâdâ ka pangaterro, bâdâ kasamangetan pangaterro, pokokna èparèng bi' Allah Ta'ala. Bhender sampèyan tambâ senneng bi' Pangèran. Sadhâjâ nèka. Sè maksod ètambâi senneng, alako parèntana Allah Ta'ala. Sè abâ' mon ta' ètambâi senneng, alako parèntana Allah Ta'ala, bâri' ghunong dhi' berlian, lèngnger odi'. Rassa'aghi. Sabhâligghâ, kabâdâ'ân kadhi napa bhâi odi' neng alam dhunnya. Tapè sampèyan bi' Allah Ta'ala ètambâi senneng noro' parèntana Allah Ta'ala, bhender. Kabâdâ'ân kadhi napa bhâi senneng. Conto, ghering sampèyan senneng gheringnga. Bârâs senneng bârâs. Soghi senneng soghi. Mèskèn senneng mèskèn. Sabhâligghâ, naudzubillah, tsumma naudzubillah, sèra bhâi. Odi' neng alam dhunnya mon ta' ètambâi senneng alako parèntana Allah Ta'ala, caka odi' neng alam dhunnya. Ghering ta' nyamanè gheringnga, bârâs ta' nyamanè bârâssa, mèskèn ta' nyamanè mèskènna, soghi ta' nyamanè soghi. Sobung parkara sè manyaman. Buktèyaghi ta' parcajâ. Lha, katerrangan nèka kantor èbuktèyaghi, masa. Nèka ta' bisa diberi keterangan, nèka pon rassa nèka, rassa. Pas kalako sè ongghu, onèng sampèyan. Sèra sè maonèng Allah Ta'ala. Lha nèka sè katerro ghulâ nèka. Sampèyan sè ngrasana. Sè ghun bânnè ghun ca'an-ca'an. Mon ghun ca'an-ca'an kan ta' puas odi'. Dhâddhi senneng, senneng gheringnga. Senneng bârâssa. Oke. Kan bâdâ neng ngakan adi' bâri' malu bâdâ parènta dâri paru-paru sehat, yo. Tetep maso' akal. Ana' ma' sehat, orèng tadâ' paru-paru, ondi' sehat. Èngghi ghânèka, bâdâ ka sè buru, Pak, polana èsè'è senneng, kalau parènta Allah Ta'ala. Sadhâjâ noro' nyaman. Kan maso' akal, ghi. Torè, buktèyaghi, ghi. Ta' osa neng YouTube, jhâ' na'-kana' bâdâ. Ta' osa neng ghulâ, bâdâ 5 taon coba ghi jhâlân. Anu, magi bisa mangkat manto. Pèkkèr sampèyan, Pak, los. Dhâ' nèka, tandhâna ètolongè Allah Ta'ala. Dhâddhi, jhâ' maturan manossa odi' nèka salanjhângnga ngabhutuwaghi partolonganna Allah Ta'ala. Ngabhutuwaghi syafa'atta Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Bilâ? Mangkèn nèka onèng paghi. Mon paghi abit ghâllu, mangkèn ngabhuto. Coma ta' sadar manossa ka'dinto nèka. Nyakep paghi malolo. Dhâddhi torè buktèyaghi, coba usaha buktèyaghi. Dhâddhi, mon sèra, mon pon senneng alako, rejhekkè senneng alako parèntana Allah Ta'ala. Nèka cara èberri'na cara mèkkèr nèko, lho. Sèra bhâi, mon pon rejhekkè senneng alako parèntana Allah Ta'ala, sadhâjâna terros senneng kabbhi. Sapè terros senneng, ajâmma senneng. Èngghi. Tatangghâ terros senneng, ghi. Sè binè' terros senneng, ana' terros senneng, dhunnya terros senneng, roma terros senneng, alamma terros senneng, sadhâjâ terros senneng kabbhi. Sabhâligghâ, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Orèng mon pon ta' rejhekkè senneng alako parèntana Allah Ta'ala, sadhâjâ salko kabbhi. Mon terro onèng ampè entar ka Bali. Torè bherri'na conto nèko, lho. Neng Bali kennengnganna orèng bhuta, abâjâghi roma, ta' merdheng teng abâjâghi. Abâjâghi. Apa ta' conto'aghi nèko, lho. Bisa kocok-kocok. Mon ta' parcajâ, torè sabâna nèko, lho, bilâ sè ta' parcajâ. Merdheng abâjâghi roma nèka. Bagi kurang jelas dâ' remma. Dhâddhi, mèkkèr-mèkkèr yang penting. Parlo mabânnya' mèkkèr bâdhina Allah Ta'ala. Carana ngajhi buru karo cara. Ta' osa dulu kitab, ya. Makanya aja bisa mbiyan mèkkèr. Abâjâghi roma orèng sè ta' ngabâcco, merdheng karo abâjâghi. Pas abâjâghi roma sè rabân ta' nutu-nutu terros tong-sèttong orèng. Abâjâghi roma sè tekun ibadah, ta' merdheng cerra', abâjâghi bhunga. Lah, coba abâjâghi. Nèko kok dipakai lagu, rasa'aghi, Ustaz. Dhâddhi, aku dikasih oleh-oleh, torè. Sadhâjâ sè hadir nèko bân sè laèn, usaha, torè. Ca'na usaha. Kadhi napa tamba arè, tamba arè, sè tamba senneng. Alako parèntana Allah Ta'ala. Mon senneng lèbât dhunnya, ta' kèra bisa tentera. Adhân bâdâ orèng aberri' katerrangan, kan usaha tamba senneng dâlem sè bânnya' dhunnya. Kènè' kok ca'na ghilâ. Ayo, gila. Manossa duwâ' nè ta' èpecat. Rèng mèskèn kodhu bâdâ, rèng soghi kodhu bâdâ. Makè pas soghi kabbhi gila. Oh, tapi mèskèn kabbhi gila dia. Jhâ' coma laèn, bâli jhâ' kocco sè bânnya' isi sore malè numpang lebbi. Apa kabbhi? Ta' kèra bisa. Jhâ' kocco, ya, mungkin guru sèra apa bisa nembus. Sèra apa ini, kayak buka lah dengan luas ya Allah Ta'ala. Usaha tambah seneng, alako parèntana Allah Ta'ala. Bisa sadhâjâ nèka. Penting bâri' kamampuan, rèng soghi bisa, rèng mèskèn bisa, rèng jhâring bisa, rèng bârâs bisa. Dhâddhi nèka sè parlo ètambâ orèng. Seneng alako parèntana Allah Ta'ala. Lèbur seneng alako parèntana Allah Ta'ala nèka. Seneng neng alam dhunnya, seneng neng alam kobhur, seneng neng alam akhèrat. Kasennengngan sè ta' ghellem bâr-obâr nèka dhâddhi torè tambâ. Nèka dhâddhi nyarè kasennengngan. Dhâddhi torè sè parlo èsarè kaadâ' kasennengngan pandangan aghâma, kalako kaadâ', marghâ kasennengngan pandangan nafsu sarè kèya. Sè bânnya' orèng sèttong sè èsarè pandangan nafsu, kasennengngan pandangan aghâma, adâ' sè èjâwâb. Ta' nyaman iyâ, Di. Terros atè-atè, ta' kèra nyaman sèra, Di. Ta' bisa. Kèng orèng bânnya' ta' parcajâ, sè ta' nyaman, kita parcajâ. Dan sapa ta' nyaman, motor ngrèmè ini. Terros ya kaduwân, ta' maso' akal ngoca' ta' nyaman. Orèng bânnè bhândhingan di bulâ. Mon ngoca' nyaman, bin, oh, maso' adâ' ka sowarghâ, masa konan ta' wa. Enta' maso' adâ' ka naraka. "Wa ja'alnahum a'immatan yahduna ilan nar," nèng Qur'an. Maso' adâ' dhâddhi imam ka naraka, ta' wa. Tanpa mèkkèr odi' nèka, malè puas. Malè puas torè mèkkèr. Dhâddhi, pas budi mèkkèr, usaha dhâddhi napa sè sennengnga pandangan aghâma, tabâng torè. Mon pon kasennengngan pandangan aghâma èparèngaghi, sadhâjâ noro' kabbhi, kan. Noro'. Bâdâ bânjâr polè sè ètegghu' punjungan noro' kabbhi, kan. Ta' osa, ta' osa tanya'aghi. Èngghi. Dhâddhi, ka' bâli ka sè ghellâ' asal, ya. Ta' bisa èterrangaghi kalabân keterangan. Ètorè sadhâjâna jhâ' bâ-ampon nyo'on tolong, dhâddhi napa sè ènga' Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam sajjhâ Nabbhi. Nyo'on tolong torè, abdhi nyo'on tolong, Pangèran bisa noro' atorna jhughârânna sanèka marè. Bilâ loppa nyo'on sapora. Enten ta' kèra abdhi bisa ta' cepet sampèyan. Kor sanèka carana. Jhâ' nyala'aghi orèng, nyala'aghi abdhi. Ta' kèra abdhi proses. Dhâddhi aghâma nèka bânnè ngoca'è orèng noro' atoran aghâma. Ngoca'è nabâ', sanèka. Mon ngoca'è orèng bânnè aghâma, pelajaran sesat. Nah, èngghi. Ngoca'è orèng, ca'-koca'è. Pengajian apa kan sanèka? Dhâddhi aghâma sè sabhendhârrâ ngoca'è nabâ'. Nyo'onnaghi bhâghus ka orèng. Nèka cara. Pon sanèka penjelasan, sakadhâr penjelasan. Sè manfaat, sè bhendher, mungkin bermanfaat. Sè salah, mator ollè ampon, sadhâjâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.